Benvgnüts els Cuntrasts. Hoz as spetta üna show da magia, na üna scena dramatica da cumgià, ün traviamaint tras la tschera, ün sömmi celestial o ün film noir. O simplamaing il cumainzamaint d'ün cuntrast cul focus glüm. La pussanza da la glüm, ils effects da la glüm, che differenza cha ün pêr pairins pon far. Per exaimpel in stalla. Al sentir bain pro la vacha es forsa ün ün paquet inter. La glüm es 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 üna part. Chattar e vender la glüm ideala, quai es il muond da Daniel Cathomen. Il sbagl classic ei ch'ins discuora buca schon dall'entschatta nossa dalla glisch. Avant 2000 ons han vis trais sabis da l'Oriaint üna glüm particulara. No nomnain quella glüm hoz la staila da Betlehem. Ina constellaziun fitg speciala da Jupiter e Saturn. Che quests dus planets, els pü clers, s'han inscuntrà trais jadas infra ün on. Per quista emissiun davart glüm vaina invidà ün illuminader professional a Roland Koch. Benvgnü, herzlich willkommen Roland Koch. Danke. Was ist denn Ihres allerliebste Licht? Das Licht, wo man nicht merkt, dass jemand Licht gemacht hat. Das heißt, wenn man das Licht so nachbauen kann, wie es die Natur eigentlich einem vorgibt und der Zuschauer nicht merkt, dass man Licht gemacht hat, sondern tut es einfach als schön empfinden, das ist das Licht, das ich gerne habe. Als nächstes machen wir ganzes kaltes Licht. Was braucht es dafür? Für ein kaltes Licht, das muss eher ungemütlich wirken. Das heisst, wir wechseln von der warmen Lichtstimmung wechseln wir auf eine kühle, bläuliche Lichtstimmung. Glüm blaua. Quist lö subit pensar a tualettas publicas d'immez la not. Per sai fingià ün lö sul, ma quista glüm blaua fa guardar oura amo üna jada a minchüna ed a tuot pü sblatg ed amalà. Las glüms blauas sun del rest installadas per cha drogats nu chattan lur venas. In quist cas vegn dovrada glüm per sbandir persunas nungiavüschadas. Ma glüm po eir avair ün effect cuntrari, feel good, per exaimpel in stalla. Buna glüm procura para per vachas cuntaintas. Güsta sot Sent es la stalla nouva da Fadri Stricker. Scha Fadri Stricker fa glüm in stalla, lura fa'l quai güst inandret. Sia stalla ha eir ün concept da glüm chi fa gnir cuntaintas las vachas, ma eir il paur. Mo il drep alla bestia, il drep per la vacha sco tala er er e e natüral schon er dal punct da vista dal dal dalla producziun er anche cun quel forsa da so mischament il tscher pa spranza chi podess far ora er amo sün ün o tschel liter lat. Fadri Stricker nun es be patrun da 51 vachas da lat, ma eir da lur di e lur not. La glüm funcziuna veramaing in quella maniera cha quella es misa aint uossa cun üna urina da temp. O sco chi sa las glüminas da Nadal chi glüschan ad ün tschert urari, cumainza a glüschir eir qua. Ils dis da sias vachas sun tuot on listess lungs, da la bunura las tschinch fin la saira las nouv. Buna glüm in stalla fa vachas cuntaintas. Quai nun es üna nouva regla da paur, ma cumprovà scientificamaing. Sun persvas cha la glüm es eir ün da quaists connex cha güst cul reglar als hormons ha qua eir amo ün'influenza. Also che infant as faja vair tras la glüm chi'd es adüna prümavaira? Quai va in quella direcziun precis. Uras da tschnar. Las vachas san quai e sun adüsadas ün urari exact, eir grazia a la glüm chi tillas dà orientaziun. Ant il gir dal di ed ant il contact cun tschellas vachas, ant in lur process biologics e lur cumportimaint. La lavur in stalla our da vista dal paur. El vezza l'intera istorgia oter co las vachas. Ellas han da prodüer, el profita. Però eir ün'otra vista es differenta. La scienzia ha perscrutà co che las vachas vezzan. Che chi tillas fa star bain e che chi tillas fa stress dependa eir da lur vezzüda e quella es otra co pro'ls umans. La pü gronda differenza, la vacha ha ils ögls da la vart. Quai voul dir, ella vezza bod intuorn ed intuorn, quai però main focusà co l'uman. Lura vezza la vacha impustüt las culurs blau-verdaintas. Ed amo ün punct in lur ögls han las vachas pigmaints chi reflecteschan la glüm. Perquai vezzna meglder aint il s-chür e sun pü sensiblas sün reflex da glüm. Hey, uena, vi. Tu sei ir amo vi. Komm. Per Fadri Stricker significha quai avonda glüm, pacs cuntrasts e movimaints pacifics per na stressar. Da sì, va. Mincha stress es disagreabel per la vacha. Ella es main productiva e dà pü pac lat. Va. Komm. Vachas cuntaintas fan paurs cuntaints. Ultimamaing n'haja let ant in üna studia da la Germania chi d'eira scrit cha la glüm al dret temp e culla dretta intensità detta 6% dapü lat. Pro no es quai uschè garanti cha non avain perseguità uossa culla glüm qua e là, no vain dit no lain far la stalla perche i corresponda in se ha el al bsögn da las bestias e qua vaina ragiunt i vis surtot es eir stat pro no cha no vain gnü ün augmaint da prestaziun. Las vachas han ün urari da glüm, glüms da LED han ün gir dal di simulà, al sar Fadri eir a chasa ün concept uschè cler? Da quist temp, al temp da Nadal, es uschena chi'd es in fich blers lös eir chandailas e uschè. E persunal chat eir be ün'atmosfera speciala cha as prouva eir a giodair vairamaing chi chi's sbada chi'd es ün oter temp sco al temp uschigliö sur l'on, cun tuot cha pro no as repeta mincha di adüna listess. E chi sa, forsa po'l chattar oura fingià bainbod scha sias vachas sun propi cuntaintas. Cuntschaintamaing discuorran jo las bestias illa not da Nadal. Las vachas stan bain cun buna glüm e per mai d'eira lönch üna saira pacifica üna cul film Casablanca. Quel n'haja sgüra vis sur 50 jadas. E perquai n'haja giavüschà per quista emischiun üna glüm sco il film Casablanca. Play it again, Sam. Welches Licht braucht damit ich aussehe, als würde ich im Film Casablanca mitspielen? Zum einen würde man die Farbe weglassen, schwarz-weiß, und dann ist es eher ein Herzlicht, das wir machen. E voilà il muond nair ed alb da Casablanca. Il muond da las sumbrivas, dals tuns grischs e dals pleds tanter las lingias. Quista atmosfera am plascha. Apropos atmosfera. Daja provo a chasa eir almain ün attach da glüm chi penda da quai trist jo dal tschêl sura, be cun ün pairin nütraclüt? A reguard mobiglia nun para inguotta pü difficil sco da chattar ün bel chapè da glüm. Perit sün quist chomp es Daniel Cathomen. El es vendader da glüm. Nus essan el showroom dalla firma Zumtobel. Cheu sa Daniel Cathomen mussar igl ABC dalla glisch. L'emprema staziun, glisch da biro. Oz es nus culla glisch artificiala, es nus habels da simular fetg fetg datier la glisch naturala. Solegl è nossa referenza. Il solegl ha ina ga ina glisch freida, e mintgaton encunter sera cul solegl va giu ina glisch cauda. Aschi vai uss in biro, no che impurtont quei se sentir bein, sche sai jeu culla glisch artificiala sustener quei. Se mo nus inaga sin ina glisch fetg fetg freida. Quei vul dir, quei fa mei attents. Jeu reduceschel ussa quei blau, jeu mon anavos illa glisch calda. Jeu sai aber automatisar quei. E damaun che vegn el en biro, ussa ina situaziun, e duront il di semida quella automaticamein, sco il sulegl semida è. Ed encunter sera vai jeu per exempel ina glisch calda che di, sch'ei il di finius, has luvrau avunda, va a casa e pren ruasseivel. So. Hm? La glisch ei sia professiun dapi 30 onns. Vender glisch ei daventau sia pissiun. Sper in biro, ina stizun ed ina bar sa el è mussar la glisch per in museum. Ja, oz meins ina ga en ina zona piuttost museala, exposiziun. A causa ei tot in auter pensum che en in bureau ni ell'industria. El princip datti duas componentas. Ina ei ina glisch da basa che dat semper clar, homogena da ina stanza che è normalmein fetg gronda. E fetg important è secapescha la flexibilitad ch'ins fa lu glisch da accent. Ed ussa accentuesce io per exempel ina ina prima part, cun visualisau se vi cun quei beton, quella sculptura da beton che vegn illuminada. Se schi mondel vinavon, sche sai ussa manar quasi entras l'entira exposiziun. Vegn entschiet vi cheu, io tschontscha sur dal secund exponat, io presentel el, io mon vinavon, a vesel ei cheu il tierz exponat, ed alla fin del tot, quei che sai jeu mussar, ei verticalmein sei illuminau correct, horizontalmein illuminau correct, culs dretgs accents, ina stanza ch'ins se senta bein. Ils onns 80 era quai cheu la pissiun da Daniel Cathomen. Io fagevel dapi baul bia musica. Io enconuscheva la glisch piuttost sco ina glisch da tribuna. Quei era in element dall'entira show ch'ins veva da quels temps. Per mei secapescha lu in element important. Da zaco sun casualmein vegnius en en quella branscha, che encureva ina ga ina lavur da seis uras. Vegnius en en quei, a pia pli fetg zaco viu quella dimensiun dalla glisch. Per mei ei glisch a tun quei fetg semegliont. I lavura cun stanza, i lavura cun reflexiuns, i lavura cun emoziuns, i drova glieud, i è pel carstgaun, ni? Also, co vegn alla casa, vi ussa sentir da casa, vi se sentir bein, sun staungels, forsa che vi E leger zatgei, ni? Nu vegn jeu cheu aschia sper quella cazzola che dat a mi glisch da leger, schi vi sai schizun endrizzar ella, noua che vi, quella ei ina pusseivladad. Aber dall'autra vart ei bia gadas è che vi semplamein guder, tadlar musica, tschintschar culla donna, ch'ins tscheina ensemen, cumadeivel. Hm? Ad ussa dalla illuminaziun sei ina gala stiva, vein nus ussa extra buc da surengiu l'illuminaziun, mobein ella vegn da sutsi. Quels objects fan tuttina clar avunda sco ambiente. Ed in auter sectur che adina sutschezzegia bia gadas ei il plaz da magliar. Il plaz da magliar, sch'ins ha ina sch'ins in pèr ensemen, u fa ina biala sera, candlelight, lu vi secapescha piuttost ina glisch decenta, quei che vegn bia gadas sutscheziau, mintgaton less jeu forsa leger gasetta la sera davos meisa, e lu secapescha drovi ei pli bia glisch. A cu vegn bia gadas associaziau ch'ins enquera ina biala cazzola decorativa, aber il dretg mument eins buc avunda glisch. Quel è il classiker dals sbagls. Luvrar è cun elements verticals. Quella preit da crap ei per se schon biala dal crap, mo la sera ves'ins buc quei. Important è la glisch che strecha quella preit, dat eben quellas finas umbrivas, e quei dat per jeu ina structura, ina profunditad e dat dimensiun. Se nus mirar vossa stanza da dormir? Se nus bugen mussar ina ga, yeah? Yeah. Klar, wenn Sie supplicar. En comba se capescha vul ins è buc ina glisch che fa vegnir neunavon ins memma fetg per quietar, recreaziun. Und die vegn ga cun tuns caulds lavur ins enca. Se ti vul per exempel leger aun, sche sa ins è dir che el ha sa glisch. Ils davos onns ha la glisch fatg glischar ses egls. La pissiun d'antruras ei stada empau a cantun. Questa nuot. Cosa, schi bia onns, pli baul era quei sunar mia veta, ni oder vegn ons buc fatg, aber jeu sun ussa sedecidius da puspei baghegiar si e sun puspei all'entschatta. Aber quei vegn. No nu fain quia uossa üna glüm da concert, dimpersè üna glüm chauda sco il desert chalurus. Gegenüber Casablanca, wo wir das stimmungsvolle, harte Licht verlassen, brauchen wir jetzt ein überstrahlendes, helles Licht mit wenig Schatten. Id es propa chalurs sco il desert cun quista glüm. Glüm es per l'uman bler dapü sco be il cuntrari da s-chürdüm. Il ritem da di e not ha ün effect sün nossa temperatura del corp, sün l'actività da nos organs, sün nos hormons. Bod tuot las funcziuns del corp sun accordadas cul ritem da di e not. Ed eir cunter il blues d'inviern güda glüm, el melder glüm da sulai. Ma eir las glüms da la not sun attractivas, almain per l'ögl. Quai sa Mariella Cotti, chi lavura la not. Cul sulegl va da rendiu sesvidan las pistas. A per Mariella Cotti entscheiva il di da lavur. Ella ei ina dallas 200 persunas en Svizra che lavuran da notg. Dapi 11 onns s'auda Mariella Cotti tier il team che prepara las pistas dil territori dil Corvatsch. Luvrar da notg vul dir esser dependents da cazzolas. En cumparegliaziun cun in auto ins vei pli lunsch e pli gronds radis ed i vegn natural enturn ed enturn, davant, davos, che è da plessas jigls, ins so eir metter aint per jigls a piror otras, cura chi ens igl brainta poss stidar las jigls intensivas, chi testan plenz igl giudem jigls e ea. Also la pi bela atmosfera ho sez be da far insatge cullas glisch da maschina, mabain cullas glischs da tschil. La pi bela atmosfera per me ent la maschina è cura chi suieiva da rendia. Che io sesez era üna schorta glisch. Ni cura chi ei ina plagna. Quei ei er fetg bel. Cu chi cu chi ei uschè tut cler ed ins vei giu l'entira val illuminada e tut las pizzas cleras ed ins vei aunc la ligna. Quei era fetg ina bella glisch. Ils emprems onns chi luvrav da notg am disturbavi quei insomma betg. Aber ussa disturbi adegna daple a me chi mein chi suiei. Ussa ma dun adegna fadeia da nicr anc tranter dents igl ter suiei. Dalla pista da naiv suot tschel stailì jaina uossa quasi il vöd. Um eine Leere darzustellen, tun wir ein schattenloses Licht machen. Ohne Schatten kann man einen Raum nicht gut zuordnen. Und dann wollen wir schauen, ob wir in den Augen auch noch etwas Spezielles machen können. Inguotta ed ingün i'l universum nun es pü svelt sco la glüm. Il vöd as muainta la glüm cun 300.000 kilometers per secunda. Ella va dimena set e mez jadas intuorn la terra in üna secunda o da quia fin bod pro la glüna in üna secunda. Sü vers la glüna e las stailas guarda jent eir Men Jon Schmidt. Glüm es simplamaing alch cha nu realisain, chi'd es cler, cha tras quai pudaina vera tuot ils animals e las plantas pon utilisar questa clerità e sainza quella na pudessna existar. Eu sun confruntà in princip mincha di cun glüm, causa ch'eu lavur aint in üna firma chi s'occupa culla producziun da optica e tras quai es glüm alch da mincha di. Sainza clerità füssa stgür, nair, la not, tuot l'univers füss stgür. Bleras jadas esa fingià robas chi capitan aint illa natüra, chi muossan via cha glüm nun es glüm, per exaimpel davo ün temporal, cur chi cumainza darcheu a straglüschar al sulai, i nu vezzain ün arch in tschêl cun las culurs, schi es quai alch cha fascinescha amo adüna a tuot la glieud chi guardan lura e perseguiteschan quist arch. Ma per la scienza esa simplamaing il spectrum electromagnetic. E quai sun ondas. L'ögl da l'uman, quel es sensibel be per üna pitschna, pitschna part da quist spectrum electromagnetic. E sche no vezzain ün object aint illas ondas da Röntgen per exaimpel o sche no vezzain quellas aint il ultraviolet, schi es quai colorì cun üna culur artificiala per far visibel cha nos ögl e eir nos tscharvè po registrar quai e cumanzar eir cun quai alch. Per exaimpel ün aviöl, quel vezza eir razs da ultraviolets, per exaimpel. Questa quella realità che no creain, davera quella es pü gronda ed in üna pruna part da la realità che no no vezzain, causa che no non eschan construits da la evoluziun che no podain registrar eir da quellas ondas chi douvra mezs artificials e sainza quai na na vezzaina quai e vain veramaing ün pitschen muond. No dovrain la glüm, la glü, la straglüsch per analisar co chi guard'ora sün ün oter corp chi'd es milliuns da kilometers davent da no e chi's tradischa be tras al spectrum electromagnetic our da chi ch'el consista. I dà differentas teorias che che quai d'eira quista staila da Betlehem. Üna da las teorias, quai d'eira la pü simpla e quellas vegn dovrà adüna darcheu cha quai es stat ün comet. La discrepanza pro la staila da Betlehem es quella cha vairamaing vis han be als sabis da l'Oriaint, uschè cha na pudeva esser stat üna apparentscha uschè clera vi dal tschêl sco süllas illustraziuns chi s'as vezza questa staila cun questa cua. Però i s'ha alura chattà ora cha intuorn la naschentscha da Cristus d'eira üna constellaziun fich speciala da Jupiter e Saturn, üna uscheditta conjuncziun da trais jadas, cha quests duos planets, ils pü clers, s'han inscuntrà trais jadas infra ün on. Comprovar na as poja 100%, quai es cler. Ma id es da tuot las differentas teorias es quai veramaing la pü plausibla chi exista. Il temp d'advent es eir il temp da la glüm. Chandailas e ghirlandas da glüm dapertuot. Quai douvra eir sco contrapunct a nots chi cumainzan fingià aint pel davomezdi e chi finischan cuort avant jantar. Uschea esa propcha prüvà e pacific. Es giavüsch da cour ün bel temp da Nadal cun mantuns da papaz, ögls glüschaints, pasch e quietezza ed almain üna branclada clausa clausa dürant quists dis da festa chi stan oramai suot l'insaina del coronavirus. A bun ans verer!